E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Oh, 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 oh. Fruts, al è rivât siôr Timp! E cumò o pues propite dîlu, e dîlu a fuart, us ai puartade la primevere! Ah! Cuant che jê e rive, dut il mont si piture dai colôrs plui biei e l'aiar si scjalde. La lûs dal soreli e fâs lusî dutis lis fueutis gnovis che a tornin a nassi su lis ramacis di un biel vert lusint. Oh, a mi mi zire cuasi il cjâf di tant che lis rosis a profumin. Rosis e flôrs di dutis lis formis e di ducj i colôrs. Chest al è il lôr moment e mi pâr di insumiâmi, mi insumii di balâ suntun biel prât insiemi cun jê, la primevere. O sint il gno cûr bati a fuart, tututum, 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 intal pet. E je propite vere che la primevere e je la stagjon dai amôrs. Vuê, par esempli, mi soi dismout pensant a jê, e dome a jê. E o ai decidût di invidâle a cene, fûr, cun me. Ben, no podarès fâ in maniere diferente. Jo no ai mighe une cjase. O stoi cirint di cjapâ une biele pavee colorade par inviâle li di jê, par invidâle par gno cont. Ma chestis paveis no si fasin mighe cjatâ tant vulintîr. Oh, oh, vele ca une biele. Mi tocje cori daûr. E sperìn che la primevere e aceti l'invît. O savarai a dî, oh, Maman! Oh, oh. Fruts! E je rivade la primevere! E je la stagjon che nus puartarà zornadis plui lungjis e soredut plui cjaldis. Cumò o podarìn lâ a zuâ tal zardin e fâ une vore di ativitâts di fûr. E propit par chest jo e Chiara o vin decidût di cjatâsi ca, a cjase mê, par preparâ un biel ort piçinin di meti su la terace. O fasarìn un piçul semençâl, indulà che o fasarìn germoiâ lis semencis, che po dopo a vignaran traplantadis tal ort o intun bussul plui grant. Par fâlu, o doprarìn un contignidôr dai ûfs, di chei di cjarte, parcè che la cjarte e fâs ben respirâ il tieriç. E pe sô forme al è une vore adat al nestri progjet. Volêso imparâ a fâlu cun nô? Alore, segnaitsi chescj passaçs. La prime robe che si à di fâ e je chê di procurâsi lis semencis di plantâ. Però si à di stâ ben atents a sielzi ortais che a puedin cressi ben ancje in vâs. In apartament o intune piçule terace nol sarès facil, par esempli, coltivâ cocis o cocins, che a domandin une vore di spazi. Nô us conseìn di provâ cun salate, ravanei o lidric. Dulà si cjatino lis semencis? Aromai ducj i supermarcjâts a àn un cjanton dedicât a lis rosis e a lis ortaiis. O podarês comprâ li une buste di semencis opûr intun vivâr. Cumò al è rivât il moment di preparâ la scjate dai ûfs pe semine. Nus coventarà un pôc di tieriç pal zardin, lu cjatarês in vendite in cualsisedi vivâr o li dal florist. Bisugne jemplâ ducj i sîs spazis vueits, che a fasaran di bussul cu la tiere, di mût che a sedin ben incolms. Infin, al è rivât il moment di semenâ. Cjolêt de buste une piçule grampe di semencis e metêt cuatri o cinc in ognidun dai sîs bussui. A chest pont, cuntun dêt, paraitlis sot di 1 centimetri inte tiere e taponaitlis. Ultin pas, bagnait la tiere cun pocje aghe, di mût che e sedi ben umide, ma cence esagjerâ, se no o finirês par disfâ il contignidôr dai ûfs. Cjatait un puest luminôs pal vuestri semençâl e lassaitlu li. Metêt sot dal contignidôr un plat che al fasi di sotvâs o un sotvâs, di mût di no sporcjâ lis scansiis e lis bassis dai barcons. Cumò no us reste che spietâ. Tal zîr di cualchi dì a scomençaran a butâ fûr i prins verts zermueis. Ogni dì o varês di sintî cui deduts se la tiere e je avonde umide. E se e je sute, o varês di bagnâle simpri cun pocje aghe. Març al è il mês just par semenâ in culture protete, come in chest câs. Lis plantis a scomençaran a cjapâ fuarce tal moment dal traplant. Cuant che lis plantutis a varan butât fûr cuatri, cinc fueis e a saran cressudis deventant piçulis salatutis, o varês di traplantâlis intun contignidôr plui grant. Nô us conseìn di doprâ bussui di plastiche fonts almancul 20 centimetris, di mût che lis plantis a vedin avonde spazi e teren par meti lidrîs. O podarês tignî ancje un vuestri diariut dal ort, là che o cjaparês note o là che o fasarês disens di ce che al sucêt aes vuestris plantutis, un pas daûr di chel altri. Inte vierte mariutinis, lôr a parin bielis buinis, se tal braç tu 'nt cjatis une, jê ti puartarà fortune. Po tu viodis paveutis, al è tant biel cjalâlis dutis, su lis alis tancj colôrs, lôr si poin parsore i flôrs. Ven cun me, e je primevere, tant plui clips il dì e la sere, pierç o lârs a son sflorîts, i ucieluts a àn fat i nîts. Ven cun me, e je primevere, tant plui clips il dì e la sere, pierç o lârs a son sflorîts, i ucieluts a àn fat i nîts. Po doman jenfri l'erbute cjatarìn une violute, pe la sere, tiers sodârs a son sflorîts, i uceluts a àn fat i nîts. Ven cun me, e je primevere, tant plui clips il dì e la sere, tiers sodârs a son sflorîts, i uceluts a àn fat i nîts. Tiers sodârs a son sflorîts, i uceluts a àn fat i nîts. Oh, o soi cussì seneose di viodi ce che al nassarà, che o volarès che al nassès subit alc. Fruts, plui indevant o viodarìn ce che al nassarà. E je vere, ancje jo o soi impaziente. Però pense ce sodisfazion che o varìn cuant che a nassaran lis primis fueutis. Ce biel che al sarà podê mangjâ la nestre salatute. Bisugne simpri rispietâ i timps de nature. La primevere e je pardabon la stagjon de spiete des novitâts, de bielece de nature e dal amôr. Eh sì. E mi pâr che ancje siôr Timp al sedi restât bielzà inmagât di cheste primevere che e je rivade. Cjalaitlu là! Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr, vulintîr. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês stâts atents dilunc de pontade e se o sês bogns di induvinâ cuale che e je la imagjin che e rapresente un ogjet che o vin doprât jo e Daria par fâ il nestri piçul ort in cjase, tra chestis cuatri imagjins, in 5 seconts. A. Une fersorie. B. Un contignidôr dai ûfs. C. Un carton dal lat. D. Un vâs. La rispueste juste e jere la letare B. Jo e Chiara o vin doprât un contignidôr dai ûfs par meti il tieriç. Vêso induvinât? Brâfs! Intal so negozi e à tancj colôrs, ma ancje bogns odôrs. No à di pesâ, ma e à di contâ. E ufrìs maraveis di amirâ. Cui ise? La floriste. E svole tal cîl in primevere. E je svelte, e je blancje, opûr ancje nere. E fâs rime cun file. E si clame? Sisile. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. E la legrie e je dai zovins, e la legrie e je dai zovins, e la legrie e je dai zovins, e no dai vecjos, no dai vecjos maridâts. E l'àn pierdude, biele l'àn messe, e l'àn pierdude, l'àn messe, e l'àn pierdude, Mandi Vigji, e je rivade la primevere! Sêstu content? Finalmentri! No podevi plui sopuartâ il frêt dal Invier. Cumò a tacaran a slungjâsi lis zornadis e l'aiar al sarà planc a planc plui cjalt. Vuê, par celebrâ la biele stagjon, jo e Chiara o vin decidût di cjatâsi ca a cjase mê par creâ un biel ort piçinin di meti prime in cjase e daspò su la terace. Pense che o vin plantât lis semencis de salatute e cuant che e cressarà o podarìn ancje mangjâle. Ce pensistu? Sì, o sai che a ti no ti plâs masse la salate. Par fuarce, e tu sês un gjat. Ma vuelistu meti la sodisfazion di mangjâ la nestre salatute? O soi cussì seneose di savê cemût che e vignarà fûr che mi jere vignude un pocje di premure, ma Chiara mi à ricuardât che in nature si à di vê simpri pazience e savê spietâ. Dut al rive al moment just. Cui sa se ancje siôr Timp al varà avonde pazience di spietâ che la primevere i disi di sì al so invît a cene. Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi.